Langsung mepi Block Congress Committee pen cepat debi ponsi street in strike protest kachisong aja me keding pon. Langfer Model Congress asai mathing nolong Karbianong Autonomous Council CM Tudira Monghang Kuti Parisi kechopang lima puthak bolong kamajialong intang rakpen kachisong pon bangso puthak kachisong pon nang kokalam theki Karbianong arlo development puthak amen pen Karbianong Autonomous Council CM Dr. Tudira Monghang Kuti tangka kechopang lim pen amethang adonara pamen pen kontrega sai chipilablo lapen difu taunang kangarlo kopia sonsi ka development Ado kawita arat bunda chini lo no lake nili tum kaningi alam kalilo social media along ilitum an make thek long laso alam bangke ilitum ado kawe karbi akhai balada karbi long de long ape akhai tum pusame chini nang ko je ladak faru isi uti sose ilitum tuliram rohang CM labangso ahem asor aporia latum amen pen alang litum akam ke claim andong ke claim clean nang litum adu ke beda chini lo dikwa taun ko son mama ba great proxy akuti atangka pen labangso 17 kilometer labangso atwarta la ni troxy pen si ke patang kul hayalam ta dolo lasi adu kawita ilitum ladak काम के क्लेम इलितुम दा कॉन्ट्रैक्टर तुम पुनः जब पुनः akape के तुम कॉन्ट्रैक्टर तुम के आवेदन ठाकलो लासी ला आलंग लितुम चेपो चेरो CMEM तुम वानन माला चेपो चेरो तुम मंचे तंगा किने अकाउंट दा पिचलो लासो अकामंग बो इलितुम ताचिनी दुनंग को कादो के ता आरजु दुनंग होलो जे लाबांसो अकाम क्लेम lahaya bangke ilitum ato gede thenong forlo ke claim tang adi nong si claim de thole thot lahaya alam ta ilitum arju nong lo lasi labangso alama bang non ilitum rong ru kado kabe sarlar atu anda chini nang ko je ilitum non bazar town anta ilitum tangka poisa kabe ilitum alama ta khali tax asitin akine alama ta tax si bat thailo lapen tax le avete ipipe de ilitum akama silong de lapen non ilitum bengalong kun arnibang sarpimara tung mantine to manda toy kene kaike ta dolo sitak lahai atangka kipi pini po bangke lahai mangke tum kata hedun long delo alang ditum manthang akam ave pin sinason padam relo pakle mo relo ado mo relo lapen arong hemso kipi lahai long anta litum ladak alang litum BJP atum ke claim kachirab dun atum si onama ama phanma hem kipi labang so ahem long ke chengsi suri ki thompen danglok pho akam ke tangan suri ko ra pho anata alang tum kirung dun labang so kine da dolo lasi ilitum chima thanang ko congress sarkar ahut afrang congress sarkar tum kachari rong ruba ahut kachari ahut ta sidame ilitum congress sarkar atu amge kanto weta tangka pukini pang rong so lo mage tangka hangode sita nona bangke along tin akamolo amata tangka hangone lapen lanon ilitum ladak sakuri puno ladak karbiang long CME matung tipi undet asakuri ta dakeno de pime delo ado ke beta asam government nasi nang claim rong lo lasi aprang IMC matung ladak high school pen danglok ME school LP school 4 grade anta ladak si sakuri anta pinya ladak si piet sita non ki unye kupia karon athelo labang alang tum si chini po lasol le matha damlo bulodangte lake ilitum power ke lake disputes kachi yordan naglo lasi ato kabe donmarle tum mathano non ilitum atangka asakuri enuni pusame lak atangka koma phano pidam de talongi malong nema lahai alam ta dopi lasi kewangi anian alang abangke ilitum ato kabe da la hekmuchor remuchara tum the panjema thatek chot tum lahai tum hale ilitum gut piduna lapen ke haidu na ilitum nang tu matha pamino lasi nilitum ke noda la congress along sidolo congress pen haidulo te lason ala akam ke claim ni phasi nilitum kaita ining dolo lapen ke nang litum ta nilitum along nang cerap duno o an suse awar sai kelong ye phan ilitum esoi suda te tanglo jatanglo la sopen si nang litum na chuni dolo nang litum ta non ke matha kirla na ko matha pami nang ko busi nang tu na chuni